Bismillahirrahmanirrahim. Elif lam mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Huden lil muttaqin ellezine yu'minune bil gaybi ve yuqimunas salate ve mimma razaknahum yunfikun. وَالَّذِينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ أُولَئِكَ عَلَى هُدًى مِنْ رَبِّهِمْ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Sadakallahul azim. Amin. Elhamdülillahi hamden kâmilîn. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim vehdina ve vefikna ilel hak ve ila tarikum mustakim bi bereketi Kur'anil azim ve afu anna ya kerim ve afu anna ya rahim ve afir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keramke ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar bi rahmetike ya erhamer rahim. Ya ilahi ya Rabbi, ya ilahi ya Rabbi, ya ilahi ya Rabbi. Şu okumuş olduğumuz aşir-i şeriflerden arada getirdiğimiz tekbir ve tehlilattan hasıl olan sevabı evvelen bizzat hulasa-i mevcudat Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin aziz, pak, ruh-u şeriflerine ithaf ettik. Haberdar eyle ya Rabbi. Peygamberlerin evveli Hazreti Adem aleyhissalatu vesselam'dan Peygamberimize dek gelmiş geçmiş bütün Peygamberi zişanında ruhlarına ithaf ettik. Lütfeyle ya Rabbi. Yine hasıl olan sevabın bir mislini dahi Peygamber Efendimizin güzide ashabını, ulemanın, şühedanın, sülehanın, hüffazın, tüllabın, hameli Kur'an'ın, evvel Allahümme rakidehum hazaratının da ruhlarına ithaf ettik. Lütfeyle ya Rabbi. Ya ilahi ya Rabbi. Bu akşam burada toplanmamıza vesile olan Uğur kardeşimize de ya Rabbi rahmetinle tecelli eyle. Taksiratın hasenata tebdil eyle. Ya Rabbi makamına âli eyle. Cennetinle, cemalinle müşerref eyle. Şu meclisten kendisini de haberdar eyle. Ya ilahi ya Rabbi, biliyoruz ki Uğur kardeşimiz de inşallah şehadet makamına ermiştir. Ve o makamla kendisini tatif eyle. Ya ilahi ya Rabbi, şurada el açıp amin diyen bütün kardeşlerimin, bütün geçmişlerine rahmet eyle. Onların da taksiratlarına hasenata tebdil eyle. Dedelerimizin, babalarımızın, ninelerimizin, amcalarımızın, dayılarımızın, halalarımızın, ilahsın tüm geçmişlerimizin ruhlarına gönderiyoruz ya vasıl eyle. Ya ilahi ya Rabbi bizleri sırat-ı müstakimce yakın. Ya Rabbi bizleri sırat-ı müstakimden ayırma. Ya Rabbi İslam dünyasında bütün şu gelişmeler karşısında birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbi şer güçler karşısında birliğimizi, beraberliğimizi daim eyle ya Rabbi. Ya ilahi ya Rabbi, aziz öncü intikam olan sensin ya Rabbi. Ya Rabbi mazlumların, mağdurların intikamını ya Rabbi geciktirme ya Rabbi. Ya ilahi ya Rabbi bizleri daha güçlü kıl ya Rabbi. Madden manen güçlü kıl ya Rabbi. Ya Rabbi tüm evladı iyalimizi rızana layık şekilde yetiştirmeyi bizlere nasip eyle. Ülkemizde de ya Rabbi rızana layık şekilde hizmetler vermeyi bizlere nasip eyle.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin salaten tuncina biha min cemil ahvali vel afat ve taqdi lena biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'na biha a'led derecat ve tubelluna biha aksal gayat min cemil hayrati fil hayati ve ba'del memat. Hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel vekil, hasbunallahu ve ni'mel vekil. Ni'mel Mevla ve ni'mel nasir, İfraneke Rabbena ve ileykel basir. Ya Rabbi, son olarak şu Soma'daki felakette ebediyete uğurladığımız tüm kardeşlerimize de rahmet eyle. Amin. Aynı şekilde bu tür afetlerde ebediyete uğurladıklarımıza rahmet eyle. Amin. Ya Rabbi, beterinden bizleri muhafaza eyle. Amin. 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 Selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kâfi ehli iman ervahi için, Allah rızası için. El Fatiha. Allah olsun. Ağzına sağlık.